"Assalamualaikum, Abiya." "Waalaikumsalam." "Lôn neuk teumanyong, Abiya. Apakah boleh menikah beda agama?" Pat inoe gampông nyoe? Soe teumanyong? Nyoe soe nyang ka lab, nyang reuncana jak neuk meukawen ngon Israel, soe lam kawan? Ék sah nikah beda agama, meusaboh agama Arab tan sah. Bék ilée teuk meunikah laén agama, na ureuëng geumeukawen saban agama tan sah sit. Pakon han sah, wali tan paih, saksi hana beutôi. Nyan leubeh beda agama tu. Na getan. Ha, han sah. Man Abiya meunyoe teukeudi jadeh sah nikah beda agama. Si han sah, peue jadi jadeh, hana jadeh. Si tan sah. Meuseu Abiya kai meunikah, aneuëk nyan putra na ni, aneuëk nyang beda agama nyan. Lé lab, hana lé lab. Aneuëk zina. Sabab hana nikah, zina lah. Oh, soe-soe keudeh macam tu, kan? Ka teupeu-teupeu peutanyaan. Boh meunyoe model-model nyoe ureuëng teumanyong, ék mangat teungeut. Bu geubi kan, payah tajok pulang. Baru taneu'ah bu, ka agak peugah beurita nyoe, nyang paih pingan-pingan taboh. Geutanyong teuh peugah nan pajoh-pajoh bu, payah tapajoh, teungoh tapajoh geujok racun sajan teuh.